ase sekta ya boda boda selit kulia lero gwetania abarai kurwase chisteji gwetania emerongo etatu ba boda boda imeye sub county ya Kitutu chache South Banyarakoba bakomirana ase omochi omosocho ase Kirenga yokwenekinga Banyareko bakorotota obokoreri obuyana boigobomo ase sekta eyomosaki oitobwa mangana amaya dipo na sanya Banyarakoba gwikirana somo yego yona gotwariganeria orobotiro kubatia Asintire yemo yogo keania chisegi na koleto mulembe anena se sekta yobosombi ya bodaboda nigo abarai kurwase sub county ya Kitutu chache South bakorege karokiabo kia bene na abarai banene kurwase county ya Kisii mangana naralenga makama ke abamurabana na nyora maramiko kweta sub county chons bari kuramika igoro yo muchando ba municipality igona atenenere gango tebanga municipality elino ene capital city ya Kisii county oikakero muntu kuri sub county yage ndo lakini akogenda na maskani ekera ikiro kora harassment yesire bantu bito banya ko harasiwa kaikirie customer aywa maskani yana ndaira ne sub county yaye boigoni go Banyara kuraria omolembe anene asaba onchororia bagenderete kwenyorera chingeria chiabo gwetera ase sekta yobosombi sana no konyoko base municipality yede ya Bosongo abantu baito no gutamanya municipality taliero ebwato buraibwe county nincho mu president okisi county bwapa na municipality yere sayane igona asabire abarundi bane bonse amasikani yale no nyena musana no lyo betali mu Bosongo ningenderete ko beke makanisi mwengi yana ndine ikaransti aba murabalia ningenderete ko batebinga basike abakurusiko bagosasa muchito municipality komenta nayo ni gabana boda boda bago kerai getambukire kyon na gosaba abana siasa gotinga kubatumeka abana boda boda ase chinjera chitali chingiya bagokire mono ase ngencho mu president itochira atebire na amani bono kuchakira boneka yabeire na ande ntonyora muchando nde bwezi ase county yetu igatu watu rogo semeringa ntokore gacia sobwamo uno mwana boda boda konyo kuminyo kigunkole kole Bosongo okuminyo kigugo twaminyo kigwasenga kientambe infanti mono gegera kwana igakwana bakanjo monyana narema na ntwa kwana twakebekanga abana siasa igo baguti bayingiria ase amangana boda boda batotumeka bobe omunyakirogo bwe sub county ya Kitutu chache South Kebinobiri nigo igonyara gokulera abaiboli kolenda abana babo chingakie chibono bale asomutimo bwege kegetambe abaganya ko batabindinga bwa school cha Sekiru ntoramo kulingana na machika ali president yange atenda ya sub county yega abana bali babungire chiskuru tafadhali abaiboli bali mu bwate chibigidi mgoto abana gocha sector yitu ya boda boda tafadhali ntwa igwanana unabona gato konyoro mwanafunzi ubwate bigibigi na yabanga ne yaino ebigibigi president na ntebi unatokonye bwate erongo nyiro office ya president aja konyo yomutinyo kabere igobona abaiboli bali mondigereti nariko basaba kabe makini tubwaterane bigere tokini abana baitasinjerere ngiya basike amagana boda boda abana baiseke na barabu gato basike bigere ngakie gocho January tonyorenga abana baita baiseke baso school bale bonzi chingakie chioni go Banyara gosemiwa chinjera cyo keani obotutukanu anene asogotumeke bill elio kwegendereria asebyombe ao because one transactions in huge ko usange mchale tobis mutako cha transaction ni simbiae abisa ko kutumia PayPal hii kisibo ndiko cha kuwa amonia account number na yebe kitambulisho kiae so tatonya ra transactions kwa simbiae na ndo nyara kana lelo ngo etere simbiae kunyara waka na etere simbiae na ndo nyara kukinia loan limit ya ikonka gatenga interventions cyo mugaba na bege in place na chichi to kubwa na into na leadership ya boda boda kuhakikishanga naone chi company chichiko ya kulia ni ama credit chile ne interest ile borake reduce kwa chansaje yinko ripoti ya Ndizi TV korwase chiro ya Mosocho egotoke ward ya Bogisero meyebunge ya Kitutu chache South elitaria nendi pon asanya